De la ciudad de Paraná, donde esta tarde hubo un accidente que podría haber tenido consecuencias muy graves. Alrededor de las 2 menos cuarto de la tarde, en una clase donde estaba el quinto año de la escuela, se cayó, se desplomó del techo uno de los ventiladores. Por suerte, el estudiante que estaba justo debajo estaba reclinado para atrás en su asiento y no llegó a golpearlo, solamente le rompió los anteojos que estaban sobre la mesa. La clase continuó, se avisó a la familia, pero esto deja en evidencia la situación en la que están muchas escuelas, con reclamos por cuestiones edilicias que se hacen al CGE y a la departamental de escuelas y que por tiempos administrativos se van dilatando. En esta misma escuela nos comentan, por ejemplo, que por cuestiones de baldosas flojas hubo un accidente con una profesora que se cayó, se terminó lastimando, y reclamos que comenzaron en el 2017, 2018 y que en el tiempo se van dilatando. Se ha aflojado uno de los parantes de un ventilador y se cayó. Justamente no pasó nada, gracias a Dios, no cayó sobre los chicos, solo cayó a uno de los costados de los bancos y se rompió, justo un anteojo que estaba en la mesa, pero al chico no le pasó nada, solamente fue el susto. Pero esto nos conlleva que tengamos que ahora en más pedir a la cuadrilla del Consejo General de Educación, que siempre nos atiende, tiene esos tiempos porque somos una escuela más de Paraná, pero siempre nos atiende y nos soluciona todo lo que es corte de pasto, todo lo que muchas veces hemos tenido problemas con la electricidad en distintas situaciones, y eso nos conlleva a que siempre estemos gestionando ante cualquier eventualidad. Hoy estábamos felices, justo se dio esto a la tarde porque se comenzó a limpiar la escuela. Agradecemos a la municipalidad porque ellos nos ayudaron ante una nota que nosotros hicimos. Son situaciones que tratamos de contrarrestar, ¿no es cierto? Y ahora vamos a pedir una revisación a la cuadrilla del Consejo General de Educación. Bueno, ¿y van llegando las respuestas? Sí, pero con sus tiempos administrativos. No llegan enseguida, vamos a ser verdaderos. Todo tienen sus tiempos. Tenemos que seguir preguntando, tenemos que seguir mandando notas. Lo que pasa es que todos son tiempos administrativos que lamentablemente demoran. Yo trato de comunicarme con la familia, con nuestra cooperadora y decirle esta situación, que no da respuesta enseguida, pero debido a que nosotros somos una escuela más de la ciudad de Paraná. Lo que pedimos es que, así como vemos otras escuelas que han sido pintadas, han sido arregladas, han sido parte nueva, que se acuerden de la Escuela Moreno.